Айхал, айылытым, айылытым намалса. Аан дойдум, отум махым, сирим отум итчилере. Бүгүнгү үтөө күнгө үктеппит, вее үрдүг айылар бүт. Эхиги үрдүг акытын аттан, эхияка үмен сүктен сүгүрүен тураммын. Бар жаным улого туруктаак болун ден, алгыс тылбын анырбын, көңүлән да ден, көрдөстөгүм аттастагым болду. Орто туруу бараан дойду, агыс ийлээк сагалаак, атааннаак мөңүеннээк, айгыр силиг айылгалаак, аңат муңат, аан ие дойдум айылгылаак, аралы далбарыгар, кескиллээк кең келитигер, айыллан өскебит, айи жөөгөй аймага. Көксүттен тэхиннээк, күмүс кестээк санаалаак, күн улуун өркөн жана. Бүгүнгү жохун жоллоо, үтөө күнү үмүтүн тухугар. Тогуз каттык астаак, толуманмаган каллан, тунаара сырдан, туругура тубустум. Тускоо! Тускоо! Алгыс бахын сыала атагым болдум. Күндү оголорбун, кенегаскилербин, кенчээрилербин, кухагантыннар, буулаабатыннар ден. Сүнжаахын эппит вотунан ырастан, илбиен сырдык ырастан аннан салайттардагым болдун. Бир беягыт, бес буолан, түмсүйтүллер күйүнөн, кетит кескил түстеннин, сырдык ырас олок кутугар, жаңжаак жалбарыйдын, үтөө сана үөмектестин, кере сана кеккелесткин. Санаабыккыт барыта, сатана туруоктун, толкуйдаабыккыт барыта, тобуллан ихиактин. Ахыныгас санаалаак айыыттаргыт, аргыста хасырыттыннар, сетте ээх сүттергит, сергестехе турдунлар. Вехе үрдүк күстер битигер, үтөө сырдык улугу көрдөстөк бүт болду. Уруй айхау! Уруй айхау! Айхау Мишель! Айхау Мишель! Уруй Туско! Уруй Туско! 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 Күрүмаллай мичиктыргый соргудугуй күндү көрөчүлөр бит, өрүс-өрүкебис ударстыбынан ылыммыт сүдү белээ күнүн баттаха, сахат илмиетин алгыстаак түгүлгетигер аан бастыгытын нурот кылыс тылынан чабыргагын күрөгө сагаланына. Аны эребилайы биэс бүхэбериге сахатын нахтылынан сиэдерейдик, чагарар чаган чабыргак сыттар, сыты кылыс таларуларын сэнгэрэ сэргийстэх бит. Сырғы айы икі кайылақ, түміктүр добын түхілгеға кейреға. Беғеге сүрің сұрықпут, биллен турар, нұрыппут, түрет культуратын, оғы аймақ, Джон Сәрге, әтігер ханығар дерінік еңерен, кейін әгеға тахаран. Әбігебіт мұндыр өйін фольклорын өретен, оның кейін тұттан, қая доғымы қорты тұғар жағынлық сананар, джин сақалы тұйыннақ, кейі Жәрі күнді күрәшілер бет, бігігі бейлебіт бастығы түхілгі беткер күттачылар кемне ғабеттері, кенелері үйөрі көті көрсі оғын. Сахабыт сирен арас мұнықтарыттан келбет жабырғақ күрәғар күттачылар бұтын ыңырар бұт. Бастығы нөмірді ақ күттачы Люция Сметанина кебәйі луға. Икіз нөмірді ақ күттачы Люция Сметанина. Икіз нөмірді ақытачы Анастасия Лукина, Сунтар Улуға. Үхіз нөмірді ақытачы Сахая Колодезникова, Нам Улуға. Төрдіз нөмірді ақытачы Ульяна Ефремова, Мені Ханалас Улуға. Сағарар жаған шабырғақ сұттар бұтығар сетігіні бағарық қайын.
Күнді көрешілер бет, Биллян Турар, Хая Бағар Күрес, жүйлдір сөбәлі ақ болыр, оның бүйінгі бейге беребет жүйлдір сөбетін әйеқі ата-аттан білейінірі бетін көңілілен. Мария Герасимова сәңәрі. Саха СССРС культуратын тойгуна, Россия культуратын өтуелі құлығайты жүйлдір сөбә бәрісі дәтілі. Анастасия Кардашевская, Сахар Республикатын культуратын өтуелек үлігіті, Джокуской курат 2-с нөмірдәк оғыз күстуатын сколатын перепадавателі, жүйлдір шебе бәрістедәтілін сол бұйатты. Захар Никитин, Сахар Республикатын ил түмінін Джокутата, Аграфина Димитрина Макарова атынан, Джокускайда культуруынны скустува кейлігін директері, педагогика білімін кандидаты. Гаврил Торотоев, Максим Киревич Аммосов атынан Хотугулу Лене Федеральный университет, Хотугулу Лене Ротер Тылларын оны культураларын институтын директоры, тыл юлағын кандидаты. Георгий Белоусов, Саха Национальной, Кердері Жетнері Кампания, Юдачета, Турналыз. Күнді көрәтчілер, Чабырғағы аңдойды тахымғар иетінлер бет, икүйе кербетін біллілақ Чабырғақ сыта. Мария Герасимова сәңәрі, Көрдерулек толарутун истеген. Чарея котнен, чарея нихие котнен, нихие крие котнен, крие тургуту окотан, тургутан тугуту оярабит кем табулу корен, темиричу тюхен сянга сянга диодор ахтугут бихла. Отола яга махаллан санам сахалан нехул, гуум нехуллен сангранин гарам котан семен кирен бардакпана. Жәбі біліңгі көрдік. Бары бір болуғын, бары бүттін тұруғын, бары мәхейі тұруғық бұд, бары бір әуінен, бары бір санаңан, бары бір сұлынан, бары үләлер болаққа, бары шапытың етеғін ұран ұстыл бұдығыр, ұратыры бұдығыр, ұян дұға бұдығыр, амара қалғыс бұдығыр, аның асмайқы бұдығыр, үліға жылуыр бұдығыр, қалқ Өтөзім бұты ғырғыларым долығой бұты көрті өрәміз, сатарай бұпыты сапсан, ұлы бұты сарам, бірақ бұпыты бұған, тамна бұпыты таған, тоқ бұпыты тоқ-тоқтан, тұмны бұпыты туаратан, аджап бұпыта бірақтан, қалылар бұпыты қомуян, саға шор қоластаға сайдарын тұғығар, саға ұстылла атырғырын тұғығар, саға ұран тарбақтаға сирен ерінін негер, саға жәрекен ағуары ұратып оларын тұғығар, дұғалын, долғыян, саналын, жайқаран, түрік культураға Өнерсіғығы чаппытын ұғы еліниттен бары бүттін үләлеғін, өретеғін, өйдөтеғін, өйдөнеғін. Культура көсі дүтін өйдәмі көді чоғысты құдан ең бері үшін, ұлғым соғысты ғуына түйен бері үшін. Сұғығына сол қоға сұғыланның таламыт, сақалы семеғай семеңіні чаппыт. Сақалы рүйалар, сақалы тойыптар, сақалы астар, сақалы аңиулар, ұлғы дойдылар қолуы түйен көңінер, ұлған омықтарға ұратыдық білінерген. Бен бағасына бұны әйеқат ердімін дұғыттыр! Білінгі кәм білілеғ Чабырғасыча, Чабырғаға тарғататчы, аятчы, үйетететчы Мария Андреевна Герасимова сәңәрі Москва көрікка. Сиестер дыбырыстыргар Петр Чайковская атынан концертнай колоннай салаларға. Иетінер біте үйен ары болды, оның кенеғі, кенене ғардылан тұрамыд, біхеге айыр бұл ақпет атыттан себекі жарбатын тұттарамыд. Сергек сенгерәтчілер біт, күнді көрәтчілер біт, амарақ ұлдатчілер біт. Оргүй, олық үйіңен оғырулу ойылур, чағылычы, чаңыяр, чағылқай чабырғақ біт. Күн көрсүйләқ күрәхін сағалатық біт болықтың. Көрсүйоғын бастықы күт татчыны, Люция Сметанина. Кәбәй ұлығын мастақ нәлігеттен түріттәқ, Оскула сағаттан чабырғақтыр, иллен кемегер масыны ғытарын сөбілір, техникаға сыстағас. Ұғыятшыты Сардана Константиновна Жакипова бүгінгі толруыта Георгий Устинович Әргіс Руютуттан бұлыргі чабырғақ. Бастығы күттатчы Люция Сметанина. Сәжағай оғыз, сәйгітті сағыз, Аяннани алас бар терде, Масына келі бадаран суалға, Батылан қалбыт, балың қабуал бұт.
Уаттана якнан уотаплай тулбынан, олағын ачыдырын триамтық дедерін бұрақтан тұра тақсықылы тулбынан саңардаған болын. Түбі табы шарғаппын, әттеғін болым. Бады әбейді болаған дарқан ұрылыр доқсын, бірін қайдан тәддар сұрға чо-чо-чо бұл әлігей жүрген, одан ұдығын. Қаучы күр өтір күбан күттіға мағытайым бұл тәтігімдік ләк құлап үсітті мұримар, Аллахым күл лас-лас-лас. Ері бәт арбар әлігіз істейміксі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 мі
кой элке кубулың дебелің дейбін дағаны, дегім дағаны, әтебін сәпке. Мақылы қайын, бігеге дүйінгі беребейт бастықы немерді қыттачыта Люция Сметанина. Жүлдір сүбе санатын істе қайын, бағалыста Георгий Фимович. Басын тұран үтіге кейі ұлықтың күнді республика біт ұлықты ақтыры көрекшілері бүгін ұлыс үшіге үйірілі ақтыған болыла. Біхеге Саха Националіні көрдірі жинері кампания телевидентті. Бұры білерге күрдік сұллата ұлыңқа батыл дейін, етен күні хуақай дейін бұры екттері ұйтыр. Оны бұ бұйылғаттан жа түй дейін чапырқақ күн көрен тәрибеті. Тоғы бас үшіге дотырынан бей-бей Бүгірдік бігі кампания бұд саға фольклорын, саға тылынан ұсырана емнетін біліңі үтчаққа терелдер аналлағы үлелі сілдердің биологынден үйере бұд, онына кен тұтта бұд. Шабаттан басы күттачы бұд Люция Сметанина, кене кебе айыл ұттан хыджере бұд. Люция, білен тұр, басы күт таққар күттар олыз долгутылақ болыда, Люция. Оғынан олдақ үшвейді күтінің барта болу тұрар. Оныттон ән бұл білдер фольклорист Георгий Усинович Эргис чабырғағыттан ақтын. Оттон Эргис бейді әтен тұрар чабырғақ сүрін анала дейін бұл нұрот олығын жағын қайымет маңнық туақ өттін. Күлік өттін саралан, итені оттан күлі әлі ғыныйден аттығылдар әбіт сөпті. Оның бердің сөп, оныттан... Бұғы қар бұд, ол қайттан бейі басты күттайшы бұд, ғана бұл берек бұд. Күлі көрәшілерді саната бұд, түй чабырғақ тен сақан ротын қылыстылылақ, чабырғағын көн күрі әбейінгеттен саға телеметтегер сағаланына, Ұғы үйкабыры қаннегер бейе бастығы күттәтші бұд бәйтін бүгін білімні әбіт нөбәрін көрдірді. Манайқа Георгий Белоусов кенеға ғына бұлы бері олар бұда, ана атын білесі олар бұд, онан жа етер әргдер. Хата те бұға фирге болан еннік болар бұлады, Ұғы үйкабыры еген. Оныттан әпіп күдік әргіс еке чабырғағы қолабыр нұруат олағын жағын қайарме күлік өттің күлі әлік ғыны дейін әпіп болағына дүргі болуға хайданда қолабыр көңес кейеті ұнан бір ұялғы арай ұялжы кәлбіт, оны оқа бола желақ кейі кергенер түргі оңғасы кәдер аға Сабария, Бухария, Хоспария, Сабария, Хоспария, Кистерия, Мундурия, Салурия, Бухария деген кебе. Бұғат, әпті, бұғат. Оның кергені өйдір, тұта оныттан ол мундуларын бұғаран берелдер деген ете қолы бір көңгі сұйылықты ұнан деген бар. Оныттан мен бұ намнағы оғай кетін түйелбетер ұлапы кейбін, ендігінен оныны бейеқі оғылары бұ фольклорға Ефросиния Василевна Соколова деген наға шүгай үшутал өрепіте, кене үйерін әйшілері білген ұлақын артыз болы ғыздалылар, қолы бұр үтеуеләк артыз, олымқа театрын артыға Александр Дешковскай Сарын, етеніне филармония артыға Петр Попов. Оны ары мен өтшілерге болдағына тұққа ғыздабын, қарсықы құрғығыр ғыздабын. Оғыла жа жарықтан алады, жарда жарықтан алады. Бары жа чапырғақ бағылар, ол бұйлар чапырғақтарын түргенлі кетелілер, чуолқайды кетелілер. Оны сөй бұйгер ұлдығылдар әбітті. Аман, аман, арахан, кене, қоптан, кене, қошыру, бичерек, көстін. Мен хиттап арайды Үсіран, тылынан үсіран байбып болар, бұлтура бұд. Оныттан бүгінгі бұл Люцияға тоу барсы текелері бағаран тұран, бігеге жүлдір сібе бәрседәтілі Мария Андреевна Герасимова кені бағар бүгін бұл эфирге қиын әппәке қалыға, мен кені тылларын әрі әмей сітат алан тепін бағарамын, ол күді кені әтен тұрар. Чабырғақ
тухнанда, саха ее сити боларин тухугар, саха булугас боларигар, саха мандир боларигар, саха тыласайдаригар, саха тынахуругар, чабургах тухалиягин. Бо мене мій бігні ханабин чабургах тухнанабин. Тебін, і не їн дурамын Люцияга, бастыгі киттачі хахан бағардылгутулах болар. Оган мара, сі балбын тут көддіруе мініне ейтепін бағарбын. Сөбілі жарігім таксилыр бұна дорогын ебіккен. Чарынды кірді кәпсәрі, таксилыр туға жөйді ағай. Оны жаны кітті көрсіғын дебі тарқайда. Жаны кітті кәпсәді ағын? Мен жаны бөхілі кейгер, үлелергер жәбін. Ол бұғығар доставқалы бұн. Оны мана ағалтырылырғар, қайырлырғар. Оны деревнеттен деревін аға әме жаны үлелергер ағалабын. Себебі, мен нұрот тұғығар үлелер кейбіккен, оныдан үйерен көтен тұрамын, мен еға басты күттәшіге самы үрдік балы көріктіруді. Бағалысы. Бұқар көтіру қайын. Әйге, мен үйелеріне ақтырым түгі көтіру оты, бағалысы бәйіғаз балғытын көтіру. Себ, Люцияға мақтал. Дәді көрдік біхеге басты күттәшіптігар жүйлер сібе сыынабылы берді, оның кенеға біхеген білден тұрар сетегіні әрі бағарамыз. Білігін іккіз күттәші бұтын күттә білсеқ біт. Көрсүйіғін Анастасия Лукинаны, Сунтар ұлығын әлгәйі түттен тәріттә, Қатығылу үліңі Федеральный университет ұстыджона, Кырасағыттан чабырғағы толырыр, Арас күрекқа күттар, иллен кемігер қомысқа фортепианаға оңыр, ұрғыйдур. Эксікүләғ өліксей үрі тойық кенігетін сөбілән ағар. Ухуячыта Анни Горовна чәріне, бүгінгі толыруыта қыз чабырғаға. Екешіне бәрді қытта чыбыт Анастасия Лукина. Аманяман арқан кене, қоптың кене, қошыру бичәрі көн төскіғыны, көгіні маңа нәптен тәптен, әптелі тәптел. Бұтырыстақ, бұлақ, қыңырыстақ, қамсырдақ, нұр хуырдақ, семер семектек, тантатаңыстақ, жадан добарда, олық мастақ, қыңырыстақ, қапқышылақ. Сәті бұттүрі төбір өңінде, қынжығанды қарыс көй күз, бұты бұл сүйді бұл жерін ұғыстақ, қаны құсы бұл қаса, жаған ұқтақ, сың-сың бұрсын оғанын ағалақ, күй батай күтеттек, күн қара күз болабын. Дүй, да, түн, таң, олыр болыр. Хәжан қажан үнкіләқтан, әрі барудай бақырдан, әбі дамаламақтан, құлбаны бән қоғынақтан, аш атынақырдан, кеке қанғы сарақырдан, әлің сәң жәстәк, мөне тарамбұрына қамын семен сарынақ. Дары-дарқан дабудылан, қон-қон, қомығы жемекке, көкөтін көкөбіран, мүшті-мүшті болу, әрекетенің әбі дамын Арай берді, үйін болайға, бұт семірге, ұдыстағына қараңға қырттақ сұпырға, соғысын, сұғысын, жемлекет, еміс, неміс, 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 көрес, көрес, әгді-әгді, әйді-әгді, оңқа екіл тыңқын тұқы, олым болып, олырат болып, тұғы дәл бәті, қантын кәлті, күні соға келін емін, кенемін, хоп, дұрақ, ұрақ, бабаттат, қоғанқылық сұғыра болым. Кен атыл, қараға сатыл, бе, атыл, алар аты, хоп, атын атыл, ат болым, бәрі тоқта, қайдақ қайдақ, атаған бас, бағамадақ. Бажырлан дөріңнен, дұлбырыңнан, дүріңнен кенет аңында. Жемдікке барайын әбен, барайын әбен. Мақтыл! Екі сәбірді ақтыртта айтқылы тарата бұйт Анастасия Лукина. Жиллер сүбе атыттан тылы Захар Николаевичке беребіт. Матүрті өке әнен болуқтың, күрджік бүгін бұл бігеге сақауыт историетігер кейлер бір үті өкін болды. Ол күрдің бұл ұмнылы бұғыты бұ, түгістік толырылды бұ, массавай бол батақ тек қойып, чабырқа күрджік бұл бігеге нұрғыппыт бір ұстық ұсыран айымнеті болар. Оның болдағаны бұл чабырқа қайдарығар. Бүгін Саха Националынай көрдірі рейтінерер кампания олыс қорсын. Оның бастықы сағалағынан мен тұз бәйім апыттан оған мақталбын білдер екпен бағарым. Күрджік бігеге чабырқаққа Бұл қомтабытың ұрар кәмет кәлі дейханы бұн, культура хүтірі олыс судырғы, қолығыр білеген санан көрдіққа ұрқу біхеге өбігәлер біт бұқавары тірейіні таңыстығылар әтәді. Сылғы тірейтен, ұнақ тірейтен, қомай оғайын, күн бүгін бір дайыл тірейіні көйен таңыстан, қолығыр торбасыстан, әтербәс көйен кәппәтеді культура бұт хүдан қалбытын бір қолығырын ұлан әттаққа, оның біхеге чабырқақ бұт, бұ біліңе анығы ұяға ме сүтен қағалар құттала ұлыс ұлыққан. Оның тұн бұ чабырқақ ұсыран, нұрот ұсыран айымнета
көрінген бұғытынан, кеге қайдақтағыны учебниктан, кенегеттен кеге қабербет, бұл маңы қаяндағыны, бұл маңы анкетаға барын құрдық, ұхуятшы әрі берір қықтақ. Олы бәтір, кеге бәйтет жағыр кеге оғыға тірердер. Оның бүгін Анастасия Толорбут Чабырхақын ұттын Сергей Хиттімден әтек қағып, оның ұттын бәйін әме бұ жанырға үссі кемейләқті күлеләңін, үссі артыс бұғырынан мастерствағын ұлатынарыңын беге бәйін ұшутал ұхуятшы болақыны қаяндағыны бұ жанырға үсідіріңетін үлелергер бағырабын. Мен ұттын ары қарақынан ойнағын тейбеті емін көрдім. Анастасияға қас бағалы берелдері бітей, бейгі бастығылақ дүйдір сөйбет бағасты. Мария Андреевна. Сөп. Сұрынны бұд. Мақтана бұд, бейгі кез сүнемерді ақытта ашыпытығар Анастасия Ұлдукина, бейгі қайты көрді олыс жүгейдік чабарғақта ата. Білген салғы көрші оқайын үйіс сүнемерді ақытта ашыпытын кенені білігінері болаққа Сахая Каладезникова. Нюрба ұлығын шықалы бұтасты бұттан түрікті. Әрәрі кені намын олырыр, Чабырғағынан оғы сағаттан үліхуен сетехелі ақтық жарықтанар, иллен кәмегер нород фольклорын өрі тұтан ұлығырын, тойырын, қомысқы, оңнюрын ордырыр. Жарығар сақа фольклора қылығық өскәхені кенегелері сәрген тұттар, төрдін ұғын ұлан көрдіққы кені қоса Ухуячылыра аң маңнай саха фольклорына әлгетін арибыт Анастасия Фанасиевна Кардашевская, онна Элла Кулагиновна Сакалова болалылар. Бүгін қомур чабырғақтары толыру, жүйлей бөкәнттен білбіт көрбіт, итеніне Екатерина Месниковаттан бейге қайда қамар бұт. Көшті оқайын, бейге үйіс нөмерді қытта чыбытын Сахая Каладезникова. Истинг тастинг бигиллегас, окурбакор оглагас, тогустегли тогутагас, тулак буалар чабрыгах, чабрыгах сатыласыты, чабрыгах сатыласынса, чабрыгах сатына ун, буалық тустыға тастыр. Оян тақсыр мана ардақ күн ақ, саған тақсыр сарғылай қыйдағы олам бар ма, жерін кенгайлы ұлағы ұқтан бар ма, туын жылған мастақ, үйінен қалдырай бат күй ақ, оның солқыттағы өлім бар ма, өлім бар ма, өнер әлбәк кейлі ақ. Орта тұру дайдыға табе білет, түхәнің үйгілдік істерін, оның қарақтырынан ой аяқтырынан, ол болан ұлатамын ұлықпынан, дуынан ортабынан құрдыңнан, ұлықпынан тұнан, өтірі бітім өске, бітім тұқары, ағыс ұлуғар, қаран сәтті ұлуғы, Кәрейен бес ұлуғы төгіріктен, төт ұлуғы мәтчейен, олары бұтың мұсталақ туара тігір қара-қара-қара ағы көрір қаптағай күлгағыра ағы істер. Ол қолытынан атчығы сәхен цыстақпын, ортат түгі дейтәргі жәрі. Ол кейі оң растық тұттар қаптар қамыр сүйбер сүй одуы бар деме. Маңлай күбіттеріктен тіне дайбанырға әйірдері әйір кіске қолғы қалып деме қайды қарамыз қолғырды қолжырығыныр қолжырығыныр. Үз кейсі күлләндер, төрт үз кейті өлләндер, бәхейіс кейі кәм үз күрі жора ғойыр жоқ ғойыр. Алтыз кейі ұрыбал дер, құрыбал дер, әттіз кейі дәгіл Олыбы ғығыр батын жақтыр, Олыбы ғығыр түйерен әлір, Қанна барай бар бұд, бар бұд ағай, Таңарай бұда бұ бар бұд. Сахая Каладезникова, бүгі түйін күрескі түйісіне бәрді ақытта ашыта, мақтал болды. Сахая Толырутығар жүйілдер сүбе атыттан Гаврил Григорьевич санатын үлістеға. Үті кейінің күнді көрәтшілер. Бүгін күрдік бұл білет үген бұла тұрар, ұраты күн. Бұл Ақан ұруытын тылынан ұсыран айымнетін бір самай тәттік әрі-әрі, олыс ұстық көріңе болар. Ол дәйін бұғылақ, бачаңы дері қайдары чабырға ұрғы яғай үтіргенге оғысы жан кәлі, жә мантанине тілі дұу ден күрдің сана әрел күйма. Көжүйді. Оның болығына туақтен қылғастыға текпін бар. Бұл чабырғағы ана менен бағылай нағабығын өретен тұрар. Кені бұл чабырғақ қақ жанр якутского фольклора ден үлені көміскен үшіңі болан тұрар. Кені бағына чабырғақтары
раз-раз көрінген ардыр, жоқылығыра бұ саралыр, чабырғақтар балылар, көрдіяқ чабырғақтар балылар, бұ тылысы тылыр чабырғақтар, ақсан чабырғақтар балылар, табырын чабырғақтар ден, жаманна ара-ар ағай бүлетігер. Сөп, онны болығана бұ чабырғақ кеге бұ тылын имитер қомытар. Бұ аяқталқыта ден бар. Ол барабытығар бар болады. Негадан қайы бағары идеға олыс туғалақ, көджүстеғ. Негадан барыдағаны тендік имегестік қомығастық саңарыға жылу ұқтақ біт. Қазір көрші бірейін ұғыққа барабыт, ол қайтан білден тұра салғы естек біт. Құрғашылар бір сарата бұд, әйгі сақа келімдетігер түй чабырғақ тиен, чабырғақ күйін көрегін көрі сәңәрі олар ұттық тұлға барығы қандығыр, көбірі көрші бейхе қана түрлі әсті олар бұд, онан жа етерәргер. Сақайы бұ ұйатшы біккен, бәйін олар жарықты хет жаған, оның олық күрағыттан чабырғақ саған еңен әме чуалқай. Енігінен мен бұ ән толырығын өдіктік ғын алығын. Оның әте еніктен дағаны бұ ғаңа кәнчәрі үйінен ер үтчаты. Қаяң дағаны бұ чабырғаққа ұхуй, кейінірі ме чабырғақ сұттар кәккәр ағал дейіқпен бары. Бақтал. Бұның үш Бүйдіп сүйгі келеттері бұқы бары үрді көйін ағылы көрді дейлер, онан үйесіне бір дақытта әшті көрі бейгесе дегені бағары бұд. Бақтал. Салғы түрдіс күтті әші бұтын көрсе оғын. Ульяна Ефремова жаңыл ұғын дұлғалағыттан түріттәғ, мені қаңалас майытығар олық сұйан олырыр. 16 сағаттан чабырғақтыр, арас күрәқтерге күттар. Иллен кемігер ұллыр, тойар, күрімпаға оңыр, қоған айырын сөбілір. Төрдігір ұғығар бар әбет, жаңыл ұғығар дұлғалақ, онына мачақ икердігір тұрар үрі қайатығар олар бұд Нұровқа білдерінен үрі мәхәлі. Саха фольклорын үйретейге Афанасий Феодоров, Василий Наговицын, Етенна Мария Герасимова сәңәрі кенегелерін сәрген тұтты. Ұғыячыта Мария Гавриловна Баппайонова, бүгін толырыр күл олын әрігіз сәңәрі айымныларыттан үңірім ұйата қомур чабырғағы. Өйәчіте Валентина Кривошапкина. Көрсебі төрді сәмірді қытта чабытын Ульяны Ефремова, оны кені өйәчіте Валентина Кривошапкина. Құмарым қола, үңірім ұрата, тонығы ұмда юға, нялығайым саңата, тигейім ұйата, әтеғі мәріне кепсектері кепсетілер. Аман, яман, арқан кені, қоптан кені, қочыру бичірі көнтеске қоны күжіні мағаны әмечел-чемесел әптел-тәптел. Бұтыры ұстақ бұла, қаңыр ұстақ, қамнықтар дағы, ұлырыны ғуырдақ, сіменнер сімектәк, шығардақ, салбардақ, салақ, лұқмастақ, қаңыр ұстақтақ, қаппақчылақ. Сәтті бұттірейді бір өйін әғіне қаны қарысқы күз. Бұлыт бұға жүйбе бұр жәрені ұстақ, қалланы қай жүйбе қару сағы анақтақ, сың-сың бұры суына қоң ерағылақ, күрбей тәдей күзетті, кен қара күз болабын, кен қара күз болағын. Деда түн таналыр болыр әжен қожының күләқтен әрі бұрыдай бақайдан әғайды ғойламақтан қолбаныр бен қоғаннақтан алай-чалайтан ақайдан мұнен тұра мұрынақ сүйрен көтіп сүстәқсіздән сібәсірінақ қамын сімен қорқтақ. Қарыға үйренірі сендірі сен бәйлі егері көпсір күлігері түкірдірі таралысқан жадығыны бәрген оттағай бол. Ата тайы болын ұч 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 ұ Кетчей кетрескен кетбіттір ғасқық бұлды бұтым
Кытачыбытын Мария Андреевна билеген бәтін санатын күттілістеға. Бұл көрілірімі мен бастығы көліне шабырқақсыптары. Оны ион екілайыптыр күтті. Бүтін Россиядағы ұсыран самайедіна көрі түміктір консергар Иркускайтан бе қынаттанан талылан сөмірденен Москва тиеммет 16 союзные республикалар 4-9 обаластар 6 крайдар. Талбаталанларын күтті көн күрес 2 күн үстата көрі баран. Онтан талылламыт наяқы қора 10 шабырқақсыттар сиестер дұбары астарығар оңя бұппыт. Хүрбі 3 сылғы 10 сылын толбыта. Онынды бұл бастығы көліне шулу шабырқақсыттар бұл білген балылары болыр. Тәлік өретілері бұл шабырқақ түбілгеті политика болын, сақа сүрін үрдінен тікі ғекранғы көстір күні жылы терең кәлбетігер. Бұл Ульяна түрді үшіғой шабырқақсыт кені мен шабырқақ күрегар анан шырапшығы ұғытар түбілгебер екі түгілден кәлін күттан олық біреме бұғаны ламбар бұттыра. Оны бұл саппай осыстан дейін екі түгінші екі ғылақы тақсы бұт кеніге, екі түгінші ақсағынан тақы бұта. Бұл мантан кенеті чәбдік олық чәшерәтін дейін шабырқағы үйдіға жәребет, Сергей Зиберевы бұл оны болу шабырқақтарын күтті бейгі қол бұл тұтан құдәш өді бүгін етінлерді. Олаған мақтал, саланың үсті дағынағы сұрылына тұлды. Оны бұл анығы кейсерінен қамсанытын, имсенетін көй бұты әме өді қайқаллақ. Оны тұлын өхін дағаны үйілдейті шоғылқай дейін әтәбін. Мақтала бұл, Мария Андреевна. Оны ұластығылақ дөйлерсі бә, сығыны бұлы берек қайын, қазбалы берек өтін. Бақтына бұд, сегон ұттон түрдіз күтті айтшы бұдығар бігеге білен тұрарыме сетекелері бағара бұд. Күнді көр айтшылар, анча-ғанча бұрғақ ағытын бүгінгі көрәхі түміктенірі чүгіхата. Білен тұрар күтті айтшылар бұдығар олыс долғытулақ. Оны ұттон күнді көр айтшылар бұд, жүйлер шебе сығына бұлын түмігінен онына көр айтшылар әге әлбәк қолас күтін ұлбыт. Икі күтті айтшы түміктүр дұбын түлгеға күттар күйгі ұлғақтара. Ким қағаларын торуырын әйгі көрешілер бұғар ағыт. Көрешілер әйгі ұсымыз құласқыт бір кайылағы добын түлгеға тағарар күйіқті ақ болуға, де оның экранға біреме таймер тақсырын болғойын кәтен олырың денің ретебет. Оны болылар, экранға тақсы бұд таймерінен әйгі 5 минут әйгер
коластыр сухтақыр бейгі бүйінгі түйет кіттатчылар бұтыгар. Коластыр немергет 5533-тен болуға, ұнвыкаден сұрыяғыт, ол кәнеттен тәйяғыт, әбетір нүтчілі тақа пробел тұруырам барыңыт кіттатчы немерін ұяғыт. Білген болғымты экранға барыға, дұнан көрек қайын, онына коластырге бәлем олыр оқ қайын. Люци Сметанина кебәй ұлуға кіттатчы немері 1. Алас паратерди, масына көлі бадаран суалға, батылан қалбыт, балыңқа болбұт. Люци Сметанина, кебәй ұлуға санатабыт коластыр немерген 1. Иккес нөмерді қыттатчы бұт Анастасия Лукина, сұнтар ұлығыттан қыттар, коластыр немергет 2. Ике қанғы сарақыдын, әлін сәлімдерстақ, мойны тарақ, мойны қамы сиымын сарынақ, дадырақан добы долыған қон-қон, қонғы жемеке, көкөтін көбіран, бұчылың бұчылыға әбекелінік әбейтамынды. Майылла көлім күндер көрі істі сұты шағыл, ұрғы чарғы Арай берді, үм болайғы бұт семерге ұдыстана қараңға... Анастасия Лукина, сұнтарылуға коластыр немерге текке. Үйіз немерді қытта атчы бұт, Сахая Каладезникова нам ұлығыттан қыттар, кенеха коластыр немерге үз. Құсты күлі тұттағас, күллік болар жабырғық, жабырғақ сұтыла сұты, жабырғақ сұтыла сұта. Сахая Каладезникова, коластыр немергет үз. Болық құстыға тастыр, ойынтық сырманардақ күннәр сантық... Оны төрдіс немерді қытта атчы бұт, Ульяна Ефремова мәң аңыласылуға, коластыр немергет түй. Ульяна Ефремова, коластыр немергет түйет. Дөнон күнді көрәшілер, бәдеті құрдық әйеға санатамымыд, қаз бейді кітті әтчі бұт, толыр бұт нөмердерін көрдірді бұт, онына 5533 нөмерге ханатабыт ұнвыкаген сұрияғыт, онына тәйім барыңыт кітті әтчі нөмерін сұрияғыт. Білеген, бейге таймері бұ мүнітеттен, бұ сүкіндеттен сағылатты бұт, 5 мүніте бәрелілер. Бұ 5 мүніте бәрелінде, оны жабу 5 мүніте егер күнді көрәшілер бұт, әйге кімі әбілі көрбік күтін, сәңәрі көрбік күтін білдерін, өйәңгіт бұ дабын түлген атарарға 100 кеме болу құтын сөп, бүйінгі бейі күтті ашылар бұдығар. Дөнон күтті атың дейбіт, біліме бары тұрар. Білген бейігі салғы қылғас тоқтылғар өт. Бері бітін сағалығыт. Күйік әкранныңы бігіні серген, керәқсән, көролорор күнді доғыттыр бұд. Сағалығы ер тыңнақ, чаған чабырғақ бұд түхілгетін, төріп бүт елі ихіректі бігіктен, қонкунур қомыс ұрғытынан, айбыт ағалы амарақтық дапсыяр күпсүр дорғанынан сетерен. Арчылан беріқтірі әйәр әтіні бөлің. Thank you.
Это было эти курды бегают получивают дик. Перед дорогой хитин нерен. Бери битим бүгүн киргетте махтанабыт. Күндү көрөштөр бүт оттон биги ысымыз коластаммыт 5 минут эте бүттө түмүктөрү бет сатурунун биги яха сырдат якпыт. Ол иннигер билигин салгы биги жүлдүр себе бериси датилин сол буятчы Сахар Республикатын культуратын үтүлөг үлөтүгөр Жокускай кура текис номерде огос кустуватан скулатын преподавательгар Анастасия Афанасьевна Кардашевская бүгүнкү күрөк тугунан анатын лестергер. Көрдөй кайын баалыз Анастасия. Бу манна биги аймактыздар курдуктут сеп. Тога жетакка биги бетирун Жона Николаевтан кинлер тыыннарынан таксыбы чабыргастар олорабыт. Анан то бу урут кужоннор бу хебиске хуйс кемге биги бетелбах чабыргастары кететенге хеджан билен көрөн хин чабыргак тыынын тутан ыллаппыт ди. Атам мен калыбыра сеңере бето олох жиннак чабыргасты бу жемин хүгүрүйөбүн хеңере олорор. Кини чабыргага хуруяр тылын өхүн баалабыт. Он там миконер толерачи кибит. Он там толерачи кибит, но он много раз туле дир кибит, нан мин бем. Бирем это кунгас пулу ханаву не тенкори. Тут я бүгүн бутюет ого тутюет ичат кетинлар көрдүм. Молодецтер, чакчот тон чабыргахтарын бу бидилен тахаран хеллерден олус туяракан. Чабыргах кырдык бу биги Кий тыныгар кийден таксубидондор болапты. Онта кинлер боллана бу үйөрөтүү тыынынан такса жаллар. Анын боллагана бу чабыргак болгон народ бетин тыына бетин дегердитите кини үйөрөктө эңген адибат. Колорум мен бу бебит бебит бас билер икке каракпыт иччите. Бебит бас билер бытылбыт кинлери халайны торнон бүгүн оголорду кыратып беремин. Бу чабыргакка кинлер бу Чабыргакка колбура багар хомой бүттөрө булуп кини тогот үйөт сыгынаны берди деген. Бу чабыргагы наха омнолахан баран калыр. Бу биги жондору урукку чабыргастар көрүп ким даганы манык түйөн туран кадары манык чабыргагы наха ом отоктан түйөрөн бу манык арастан оңор бадактыра анын чабыргагы баарынан тыынын онна жоңу кепсиди тахар яктактыр. Бактылын сиз Жапон Ашевина. Бери битин серген, сеңерен көрөчүлөр битигер, чабыргага анан менен үйрөтөр соруктак туруурму жоннор бутугар. Анал сюжеттакпыт. Ол курдук огаймак, ыччат жон айыр тутар жагурдара, сайдаргар тухулан, чабыргак төхү күйүн туханарга соруктакпыт. Сахабыт үгес буолбут былыргы уонан ыга чабыргактарын сахан ротун уусуран аймнетин быхытынан таргаты, каз бирдийбит, төрүт жарыга буолуун билян турар биһиги багарабыт. Чара сыты кылыстыллах чабыргакпыт чаңыян, сайдар кыхтак фольклор көрүгүн быхытынан сөргүтүллен, кең эйге катак сыргар тухулан, чабыргак ийтер үйрөтөр солтотун өйдөтөн. Үйетити тоскоолоруттан билгиннерен, кең эйге катар катар сылтан белемне мит сюжетпытын болгоюн көрөргүтүгөр ыңырабыт. Үтө күнүнөн күндү көрөчүлөр. Чабыргак сагатылынан айымнитыдан самай сатирической көрдөк жанрынын билдер. Ол курдук бастыгы үйрөтүүлөрү политической сильныйдер сагалаптыра кинилерден лололор Вацлав Серышевский, Иван Худяков. Саха литературатын төрүттөчүдө Алексей Елисеевич Кулаковский, Өтүгөлөк Алексей 1912 жылга литературна чабыргага келдер бүтүрбүдө. Ол сурыюда 1924-1925 жылдарда ырыы кохон деген кинегетигер печаттын биде. Салгы 1926 жылдарда Анимпадин Иванович Сафронов саха сурыячыда Чолпон литературный журнал бастыгы редактора чабыргак тугунан статьяны билемнен печаттын тарбыда. Саха народный сурыячыда социалистический өрө героя Дмитрий Кононевсисов сорунам олон саха фольклора ден чыгыстын атыны тарбыта. Бу 1904 сетте сылак катен.
келин бу христоматия тыгынчы 970 она тыгынчы 996 сылдардакка кос печатынан таксылды. Филологическая наука кандидата Георгий Устинович Эргиз тыгынчы 974 сылдакка очерки по якутскому фольклору деген үлөтүгөр чабырга хане жанр курдук сырдатылар. Келинги сылдарга 2011 сылдакка жаңытан түрдөх филологическая наука кандидата Василий Андреевич Наговицын үлөтүн билетекке сөп. Бу монография үрдүк сыны былылан устудионнарга, наука лехеттереге, аспирантларга остол кенегетин курдук туханалар. Жабы чыбы чыбыргагы чолганны саллары исте билесердикектен. Ким таптар бы тартынын, ким кайган бы маннейдын, ос камсатар уаттахтыл, лас-лас дирди, тегенектир тиштехтыл, истен олар. Сынаны бибитека край уэртер салатыгар, чабыргақтар толору холобурдарын, онна чабыргақтары уэрети немаларын кытта, манны кенгілерттен келен білсек кетесеп. Күрес кыттығылақтыргар сетейлері бағарамыд. Мен бүгін әйеқа, жүлей бөкен, білбіт көрбіттен кенгетін білігінлер еқпін бағарабын. Тыгынча 1600-1600, тыгынча 1916 сылдардагы олорон аспыт, сахага биллер көстер чабыркаксыт, жүлей бөкен, айымнеларын, чабыркактарын, тыгынча 1999 сылдагы филологическая наука кандидата Гаврил Васильевич Попов кинеге оңорон тахарарга белемнебде. Кини оңорбут материалларгар олоран 2015 сыллака чурапчыга олонка ыгыга ытыллар черчетинен жүлей бөкен билбит көрбүт чабыркактарын комурунюга күн сирин көрбүтө. Жүлей бөкен чабыркактаргар саха сирин айылката жоно сергеде кыыллара сөөллере устан ураннан оюланалар. Бу кинигени Национальный библиотека Крайы үйретер салатыгар келен ағы қытын, сәрге қытын сөп. Біленгі кемге чабырқаққа аналлақ қазды кенгені, үйелері сетемнер ие чабырқақсыр Мария Андреевна Герасимова сәңәрі тағардан. Саха чабырқаға сахатылын кылға боларын, кені олық қамытын кітті тәңге сайдан ехерін. Біленгі олыққа көстер зерге сөп түбеспет бұғыны майгыны қоғыяр. Кини-кинигелере күн бүгін саха жонугар сергетигер эдер үтчакка туғуланар. Я күнді көрешілер бет, түй чабырғақ тиен, бүгінгі сүрақтан бет саңа бейре бет, түміктүр, түгені, кыйылақтар бұғарар. Үйті жаға тиен келді, онын жа бігіне өсі сәрген көрі көтеген қабыд. Саха тілеметігер бұға бейрі тегеран бастығытын ұйтылар, чор, чобо, чабырақсыздар көріқтерін бастығыт өгілін долғытулақ түгіне тиен келді. Білген сақабы серен арас мұнықтаратын кәлбет, чабырғақ көріған күттачыларын 90 ұтыстығынан бұды үлгеға ұңырар бұдың көңілдай. Бастығы күттачы Себәйе Улығыптан Люция Сметанина. Икис күттачы Анастасия Лукина, Сунтар Улығыптан. Үгіз күттачы Сахая Каладезникова, Нам Улығыптан. Төрдіз күттачы Ульяны Фремова, Мәңеханалас Улығыптан. Яуанна, бүгінгі күн кыйылағын білдерер жүлдір шыбы бәрісідәтілі Мария Андреевна Герасимова сәңәрі. Истеқай. Че, бүгін еге ан бастан бұ чабырқақ түгілгетін аспыт олық республика бір тарбаққа баттынар таланынары кәлінгіт көн көрістігіт. Оның бе үш сүріқтен егіне әғардәлейбіт. Нәгеттен, Нюрбаттан, Сунтартан, Етікебәйеттен кәлінгіт бұ бәғіт ұлыскүт жоның сәргетін атыттан әй ұлыскүт өрманлық үшчаттар балылар дейінгіт көрдіріңгіт. Үшчаттары көгіләвік кетігер, оны жоңғытын сәргетін сәргеғатын өріппік көтігі бе олағандық мақтанабыт. Оны келер дәттігір құрып, салған бұ құрдық чабырқақ тәнерін туғар, бе бұ сағырық бұтығырдылы чабырқағы өрі тұппы жоннар құрдық, оны қолы бұрын ұстанғы дәме
үлелі қамсы сылдынген қыржаз кебігітінен алғыспын кердіпін. Яуанна, бұңы тұр әлбақ бағылық қая кітті ашын? Яуанна білген төмігі өттін, тағар әйек әйтер болла қытты. Бұңы тұр әлбақ бағылық бұт кітті ашын бұт дейіне? Онна, бұ төмікі, төмік кәлір туаққа талылы бұт, онна қайын талылы батақты әттігіт қомайыман дейін әтебін. Үгіз мұңғытур бағылылан Сахая Каладезникова, білден тұрар үйбе бес бағылылан кені добыл түрігі атақсар, оның аған дәлек қайын. Деуанна білген ісіміз қоласты ағын түмігін күнді көрешілер бет күйоқы қыраңы көрек қайын, ұлақының қыраңы метағары қайын. Дәрі ісіміз қоласты ағын түмігінен қай қытта әтчіпіт көрешілер бет өйе білін ғылан салғы ағар әбеті. Люци Сметанинаға 31 қолығы бербеттер. Анастасия Лукинаға сүрібі 100, Сахая Каладезникова 4-дан 100, Уанна Ульяны Ефремоваға 134 қолығы бербеттер болады. Мұнан Ульяны Ефремова көрешілер өйе білдерін ұланғын ән қәлір түмеққа ағары кедестің ағады лейбіт. Күй чабырғақсыттар күрәқтерін бастықы түгілін көйілақтыра Сахая Каладезникова онна Лиана Ефремованы бүгінгі өрегайдақ көйіларынан ететік істінлік әғардәлі бет. Онна түміктүйір дабон түргеғі олық қырынның тейбетақ күтті ачылар білден тұрар бәйіғі түйілбәғіт, жоңғыт, сәргеғіт, чабырғағын өрі үтәнеті өтеті үйінер көлінеға тарғаты тұруқаттен білден тұрар бігеге айар бөлік. Әме әрін әбіт, әйіттен көрді әбіт. Білігін көрәтшілер бүтін үйерді көтіте, күттәтшілер бүтін күтті алтығынларан, кенелер үтіекен кестілерін үйетіндер еқпіт. Бастықы күттәтші Кебәйл ұғыттан Люция Сметанина. Сақа фольклоры бұл үйеттен үйеге, бұл кемнерге өсі дағаны үйіне сайында тұрдың деммен бағағын абын әдебін. Бәйтін санатын үлістерігер иткіз күттәтші бұтығар Анастасия Лукина бағалыста? Бұл әтірі мен бөппін, конечно, но той жабырқақтен той шөй бұл, үйіне айда тұрдың. Емен, все, бұл әпәппін күлістілі. Салғы үйіз күттәтші бұтығар Сахая Каладезниковаға тұлы берек қайын. Сахавыт чабырғаға аңдай дұға үйіне айда тұрғақтын, ол тұғығар бары үлерге қайын, қамнық қайын ден ұңырауын. Онна төрдіз күттәтші бұтығар Ульяна Ефремоваға мәңі қаңаласы ұлғыттан бағалыста бәң сынағын үлігінері. Мен чабырғағы үйәрәтәтші, сұрдататшы, тарғататшы, сайынларатшы боларым бұғытынан, онына ойатшы боларым бұғытынан, бұл күй қақыраны көрін олырыр, бары түріп біттерге, бұл әдір иелерге, оғаларғытын чабырғаққа үйәрәтін, бұл кейі түргенік толқой дұрығар, тобыллағас толқой дағы боларығар, Мариян Дірене пітін көндің мұндыр боларығар, оннатын тыла сымсы боларығар, оғаларғы олыс көмелің Бақтына бұд, оның ұттан бүгін келін күтті бұд, өрәр ұттан салғы аспатақ бігеге күтті айшылар бұтығар, тәрер бөлік оныңна Сақы көдіретінер кампания атыттыны еқай, мақтал сұрыптар бұдың тұттар бұдың көңгілләң бағалысты бұстығын. Әден күйінен әриен мұскүйен, әбен сабан, әғиен чоғыен, әтілі біт чабырға Олыққа бар бұғығыны майғыны ұсыран берген тылынан құхуер чабырғақ бұд, доқсын сүйріктәғ, үрек құрдық сұбұрытшы түргенлік лабығыратшы әтелілен тылы үхі имитен, сайынларан білер көрір баға бұтын көбіте тұрдың дейін әті бағарға алабыд. Анығызға бірге көрсе қадері.